الله وبركاته. الحمد لله الذي ضمن لنا الرزق وهيأ الأسباب وطلب منا التوبة والتقوى والذكرى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صاحب الشفاعة وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم إلى يوم القيامة، وبعد. Syukur alhamdulillah, mari sama-sama geutanyoe panjatkan keu hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah ka neubi keupada tanyoe sehat jasmani dan rohani, sehingga bak beungoh nyang peunoh dibeureukat nyoe tanyoe dapat berkumpul pada teumpat nyang sangat mulia nyoe. Kemudian, salah dan salam mari sama-sama kita doakan kepada Habibina Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seterusnya kepada al dan sahabat beliau sekalian. Yang ulôn tuan muliakan dan hormati seluruh jamaah hadirin, hamba Allah, kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neukheun oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullahu ta'ala di dalam kitab beliau, yaitu Al-Hikam, "Ijtihaduka fima dhumina laka, wa taqsiruka fima tuliba minka, dalilun ala intimasil basirati minka." Ijtihaduka fima dhumina laka, bersungguh-sungguhmu pada sesuatu yang telah dijamin untukmu oleh Allah. Wa taqsiruka fima tuliba minka, dan kurang perhatianmu terhadap apa yang dituntut oleh Allah daripadamu, dalilun ala intimasil basirati minka, itu suatu pertanda di atas kaburnya mata hati minka daripadamu. Nyan terjemahan daripada perkataan Syekh Ahmad ibni Athaillah As-Sakandari rahimahullahu ta'ala. Maka beliau mengatakan, giat tanyoe sesungguh bukon bersungguh-sungguh tanyoe di dalam mengerjakan, di dalam memikirkan sesuatu yang telah dijamin oleh Allah. Wa taqsiruka, teledor tanyoe dan kureueng perhatian tanyoe terhadap yang dituntut oleh Allah bak tanyoe, nyan sebagai tanda mata até ka kabur minka daripadamu. Contoh untuk mendekati paham, untuk mudah geutanyoe pahami bahwa misalnya tanyoe na sidroe khadam, na sidroe pembantu. Kemudian takheun bak pembantu nyan, "Wahai pembantu lôn, makanan gata, bu gata beungoh, lheueh uroe dan seupôt, dan peurumoh gata dan aneuëk gata, maka dalam tanggungan lôn, dalam jaminan lôn. Pakaian gata, pakaian peurumoh gata dan aneuëk gata dalam jaminan lôn. Teuma nyang lôn lakée bak gata, nyang lôn tuntut bak gata, wahai khadam peumbantu lôn, lé gata keureuja bak lôn. Beungoh rhon broh. Keumudian lheueh rhon broh peutamong ié lam kulah. Keumudian lheueh nyan jak u pasai jak meubeulanja. Keumudian lheueh nyan woe magun. Masalah rezeki, masalah makan gata, masalah pakaian gata, dan masalah laén-laén nyoe tanggong jaweueb daripada lôn. Andai kata pembantu nyoe ureuëng na akai, maka sungguh dia bersungguh-sungguh di dalam apa yang diperintahkan oleh tuannya, maka beungoh, beudôh beungoh rhon broh, keumudian peutamong ié lam bak ié, keumudian jak u pasai jak meubeulanja, nyan woe magun, hana teupikirkan oleh jih peue makanan lôn eunteuk. Bu lôn siat teuk putra, lheueh uroe putra, keumudian malam putra, istri lôn dan aneuëk lôn, kareuna nyoe ka dijamin oleh tuan lôn. Teutapi andai kata pembantu nyoe kurang akal, maka sungguh lé pembantu nyoe nyang beungoh hana dirhon broh, keumudian hana ipeutamong ié dalam bak ié, keumudian han item jak u pasai untuk jak meubeulanja, namun dia bersungguh-sungguh untuk mencari apa yang telah dijamin oleh tuannya. Nyan ban untuk memudahkan muphom daripada perkataan Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullahu taala. Kemudian putra yang dijamin, dhumina laka. Putra yang dijamin oleh Allah untuk tanyoe. Yang dijamin oleh Allah untuk tanyoe, yang pertama, rezeki. Nyan rezeki, Allah ka neujamin rezeki oleh Allah. Yang kedua, yang dijamin oleh Allah maulah asbab rezeki, yaitu sebab-sebab indaha, ketika tanyoe talakukan sebab nyan keunan rot neubri rezeki oleh Allah, kon deungon sebab nyan datang rezeki kepada tanyoe nyang bi Allah. Nyan sebab nyan pun nyan neujamin oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka hana hireuen tanyoe. Meunyoe jinoe 7,5 miliar penduduk bumi, mandum-mandum na asbab. Kebanyakan jih na asbab, usaha-usaha, nyang usaha nyan mendatangkan rezeki, asbab nyan pun dijamin oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe terserah daripada Allah, melalui teuh nyoe ka lheueh ditentukan oleh Allah di dalam Lauhil Mahfuz. Maka na nyang dagang, kemudian na nyang tani, na nyang ternak, dan na nyang laén-laén. Asbab nyoe pun telah dijamin oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian yang ketiga yang dijamin oleh Allah, la yamutu hatta yastakmila rizqahu. Han maté sidroe ureuëng meunyoe gohlom sempurna, meunyoe gohlom jih dipeuabéh rezeki nyang telah ditentukan oleh Allah. Han meuninggai. Han meuninggai meunyoe gohlom abéh rezeki nyang telah ditentukan oleh Allah. Yang keempat yang dijamin oleh Allah Subhanahu wa Taala, ma qusima lahu fahuwa lahu la li ghairih. Ma qusima lahu fahuwa lahu la li ghairih. Rezeki yang telah ditentukan oleh Allah, fahuwa lahu, rezeki nyoe untuk ureuëng yang ditentukan oleh Allah, la li ghairih, han mupaleng kepada ureuëng laén. Meunyoe Meunyoe ata nyan ka rezeki tanyoe, walaupun ka trok lam pruet, han jeuet keu rezeki. Wa dzannuni idz dzahaba mughadiban. Ingat olehmu firman Allah, Dzannun, yaitu Nabiullah Yunus alaihissalam. Tatkala Yunus pergi meninggalkan kaumnya mughadiban, dalam keadaan marah kepada kaumnya, Nabi Yunus alaihissalam 40 thon geuba dakwah kepada kaum, hanya ya ikot dua droe hana leubeh. Kemudian beliau marah meninggalkan kaumnya. Kemudian singkat cerita, beliau, ketika beliau di dalam laut, dalam kapal, beliau ditelan oleh ikan. Di dalam pruet eungkot 40 uroe, 40 malam. Nah, dalam pruet eungkot. Tapi Nabi Yunus dalam pruet eungkot han jeuet keu rezeki bagi eungkot. Pakon? Allah menyatakan bagi ikan, "Wahai ikan, la ta'kulu lahman, jangan engkau makan daging Yunus, dan jangan engkau hancurkan tulangnya Yunus, fa innahu laisa laka rizqun, Yunus itu bukan rezeki untukmu." Rayeuk badan Nabi Yunus alaihissalam. 40 uroe dalam pruet eungkot, ka lam pruet eungkot. Tapi karena Yunus bukan rezeki untuk ikan, walaupun ka na dalam pruet eungkot, han jeuet keu rezeki. Nyan ma qusima lahu fahuwa lah. Peue nyang ka geuteuntukan oleh Allah, maka untuknya, la li ghairih, bukan untuk yang lain. Empat kata Ibnu Athaillah rahimahullahu taala yang telah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka andai kata peuet nyoe peuet nyang ka lheueh geujamin oleh Allah, ijtihaduka, meusunggoh-sunggoh tanyoe di dalam mencari peuet nyoe sampai tinggai yang dituntut oleh Allah, sampai melalaikan yang dituntut oleh Allah, itu tanda intimasil basirati minka, nyan jeuet keu tanda mata até, mata até ka kabur. Meunyoe kabur, nyan preh harapan padam, naudzubillah min dzalik. Kemudian, apa yang dituntut oleh Allah pada kita? Meunyoe bunoe peuet macam yang telah dijamin oleh Allah, maka peue nyang geutuntut oleh Allah kepada tanyoe? Yang dituntut oleh Allah kepada tanyoe yaitu taubat dan ibadat. Taubat dan ibadat nyan nyang geutuntut oleh Allah kepada tanyoe. Maka mari oleh tanyoe geutanyoe perhatikan dan geutanyoe simak firman-firman Allah yang mana rezeki asbabnya telah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kebanyakan ayat Allah bersumpah untuk bék ragu tanyoe. Di antaranya Allah berfirman, "Allahul ladzi khalaqakum." Allah yang telah menciptakan kamu dari nutfah sperma, kemudian alaqah jadi segumpal darah, kemudian mudghah jadi segumpal daging dalam kandungan rahim ibunda tanyoe. Kemudian daging nyan geubalot oleh Allah dengan kulit. Nyan geutiyup roh trok lam pruet, lam pruet dalam kandungan mak 4 buleuen. Tsumma razaqakum, kemudian Allah memberi rezeki kepada kamu. Jaroe tanyoe mantong meulekat, mata tanyoe gohlom teubleuet, gaki tanyoe tidak bisa bergerak, badan tanyoe belum bisa bergerak, tapi rezeki telah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Asbabnya melalui ibunda tanyoe. Mak tanyoe geupajoh, kemudian tapajoh lé tanyoe melalui pusat surah di dalam kandungan mak. Itu tanggungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tsumma razaqakum, kemudian Allah memberi rezeki kepada kalian. Lahé tanyoe 2 thon tanyoe belum bisa mencari rezeki. 10 thon gohlom bisa tanyoe meucari rezeki. Soe nyang jamin rezeki keupada tanyoe? Yaitu Allah meulalui abawai, meulalui dua droe ureuëng syik tanyoe. Ureuëng syik tanyoe nyang bi keupada tanyoe. Ureuëng dalam sel seumur hidup, umu 40 thon, kemudian seumur hidup dalam sel 80 thon, 40 thon dalam tahanan. Lam tahanan 40 thon, tapi rezeki ditanggung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunyoe dalam tahanan trok rezeki daripada Allah, maka ragukah oleh tanyoe ketika ureuëng keluar daripada tahanan? Ubena dalam tahanan, tapi watée geuteubiet putéh-putéh tumbon-tumbon geuh. Walaupun meunurot nyan makanan, meulalui ureuëng laén, artinya rezeki dijanjikan telah dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tsumma yuhyi, tsumma yumitukum. Kemudian Allah mematikan kamu. Tsumma yuhyikum. Kemudian Allah menghidupkan kamu kembali. Nyan nyang pertama. Nyang keudua, jaminan Allah, neukheun lé Allah, "Ma uridu minhum mir rizqin." Aku tidak menginginkan daripada makhluk-Ku rezeki, tidak. "Wa ma uridu ay yut'imuni," dan Aku tidak menginginkan daripada makhluk-Ku dia memberi makan kepada-Ku, karena Aku yang memberi makan kepada mereka. Kon nyan nyang Lôn harapkan, kon nyan nyang Lôn inginkan daripada makhluk Lôn. Keuneuk bi rezeki kepada Lôn, hana Lôn peureulée rezeki mereka. Oleh nyan firman Allah, "Wa ka'ayyim min dabbatin fil ardi, wa ka'ayyim min dabbatin la tahmilu rizqaha, Allahu yarzuquha wa iyyakum." Dit na le neupeugah lé Allah dabbah binatang-binatang nyang na di ateueh peurmukaan bumi ini. La tahmilu rizqaha, dia tidak mampu menanggung rezekinya sendiri. Maknanya neukheun lé ulama, dit na le binatang-binatang nyang binatang nyoe la tadakhirur rizqa, dia tidak menyimpan rezeki, hanya nyang dihajat lé jih. Bak watée pajoh nyan hana teuingat jih keu eunteuk, hana teuingat jih keu singoh, tapi Allah, Allahu yarzuquha, Allah yang memberi rezeki kepadanya. Cicém hana teuingat keu eunteuk, ipajoh bak watée nyan, tapi singoh beungoh ka na laén, kemudian malam ka na laén. Meunan pula dit na le eungkot nyang na lam laôt, nyang neupeugah oleh Allah, binatang-binatang nyoe tidak mampu dia mengumpulkan, menyimpan rezeki daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi rezeki itu Allahu yarzuquha, Allah yang menanggung rezekinya. Hanya empat, tiga golongan. Kata Sufyan bin Unayyah rahimahullahu ta'ala, hanya tiga golongan makhluk Allah yang na nafsu untuk menyimpan rezeki, untuk menyembunyikan rezeki daripada Allah. Yang pertama yaitu manusia. Nyan tabiat manusia bandum di tanyoe, yaitu menyimpan. Sehingga tanyoe hana tatudit dit na meuh ureuëng nyang na di rumoh. Dit na barang nyang na lam keudè, nyang deuh seukian di likot cukôp jai. Keumudian dit na péng ureuëng nyang disimpan oleh ureuëng. Watée takalon saban mandum, padahai kadang-kadang harta cukôp jai. Nyoe tabiat insan manusia ingin menyimpan, ingin menyembunyikan rezeki yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua yaitu fa'arah, tikoh. Tikoh na tabiat nyang na bak tanyoe manusia. Maka ketika tanyoe tabongkar umpung tikoh, tatumé padé lam umpung tikoh. Mu padé tatumé lam umpung tikoh. Keumudian laén-laén kiong nyang na icok lam blang dipeutamong lam umpung. Pakon tikoh na sifeuet bak jih, yaitu menyembunyikan rezeki. Kemudian yang ketiga, yaitu namlah, semut. Semut. Watée taeu lam umpung sidom, tatumé breuh lam umpung sidom, tatumé saka lam umpung sidom, bahkan ngon mata taeu dijak ramé-ramé diba makanan, roti disimpan di dalam umpung jih. Tiga macam, maka Allah berfirman, "Wa ka'ayyim, wa kam, wa kam min dabbatin." Makna kam, berapa banyak. Sebahagian besarnya, yaitu dabbah makhluk Allah yang dia tidak menyimpan rezeki daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi buktinya neupeugah lé Allah, "Allahu yarzuquha." Allah yang memberi rezeki kepadanya, walaupun hana disimpan, hana maté binatang, wab hana rezeki. Bahkan Allah bersumpah untuk meyakinkan tanyoe, "Fa wa rabbis sama'i wal ardi," demi Tuhan langit dan bumi, firman Allah. Geumeusumpah lé Allah mangat yakin teuh. "Fa wa rabbis sama'i wal ardi," demi Tuhan langit dan bumi, "innahu lahaqqun," sesungguhnya urusan rezeki itu benar, benar, benar. "Mislama annakum tantiqun," sebagaimana kamu bertutur kata. Ketika tanyoe bertutur kata, hana peureulée tanyoe pinjam babah gob. Jeuet tapeugah keudroe teuh nyang jeuet tapeugah. Hana peureulée tanyoe untuk meminjam mulut orang lain. Begitu pula rezeki daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang keutanyoe, keutanyoe, kon ata gob, ya ata gob, ata gob. Lagée mulut, mulut, mulut tanyoe ketika tanyoe berbicara, tanyoe hana peureulée untuk meminjam mulut orang lain. Lagée nyan bersumpah Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk meyakinkan tanyoe tentang rezeki daripada Allah. Maka nyoe keuh ijtihaduka, bersungguh-sungguhmu di dalam mencari, memikirkan terhadap apa yang telah dijamin oleh Allah, dan lalaimu terhadap apa yang dituntut oleh Allah, itu menunjuki kepada padamnya atau kaburnya mata hati daripadamu. Kemudian, peue nyang dituntut oleh Allah? Taubat dan ibadat kepada Allah. Hana dalam ayat Al-Quran yang diperintahkan dengan perintah sunat atau perintah wajib saboh ayat yang geuyue oleh Allah untuk mencari rezeki. Adapun ayat "Fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah", kata ulama, itu bukan perintah wajib atau bukan perintah sunat, tapi ibahah, dibolehkan. Selesai tanyoe melaksanakan salat Jumat, maka firman Allah, "Fantashiru fil ardi," maka bertebaranlah kamu dalam bumi, "wabtaghu min fadlillah," maka cari olehmu sebahagian daripada karunia Allah. Itu bukan amar, bukan perintah wajib, dan bukan perintah sunat, tapi lil ibahah, dibolehkan. Sesudah melaksanakan salat Jumat, tanyoe teubiet tajak meukat, tanyoe teubiet untuk tamita rezeki daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang diperintahkan oleh Allah yang pertama, taubat. "Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha." Wahai orang-orang yang beriman, bertobatlah kamu kepada Allah dengan tobat yang sebenarnya. Kemudian yang diperintahkan oleh Allah kepada tanyoe yaitu takwa kepada Allah. "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur ma qaddamat lighad." Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah, wal tanzur ma qaddamat lighad, dan hendaknya kamu memerhatikan. Beuna gata seumiki, wal tanzur, dalam bahasa Arab, lam amar, bermakna perintah. Geuyue oleh Allah tanyoe untuk memikirkan ma qaddamat lighad, apa yang telah engkau sediakan untuk hari besokmu, yaitu untuk hari akhirat. Nyan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yaitu zikir. Ya, alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Orang yang mereka memperbanyakkan zikir kepada Allah, baik dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk, dan dalam keadaan berbaring, nyan nyang geuyue oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zikir, teungku-teungku yang dirahmati Allah, pertama, zikir paling tinggi martabat. Martabat paling tinggi zikir, pertama zikir dengan lidah, kemudian dihadirkan makna, kemudian diagungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalnya, watée tameuzikir la ilaha illallah, lidah tanyoe membaca la ilaha illallah, kemudian até tanyoe menghadirkan makna tidak ada yang disembah dengan sebenarnya illallah, kecuali Allah yang disembah dengan sebenarnya. Yang ketiga yaitu sikap ta'zim, mengagungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andai kata bumoe nyoe dimisalkan ubé aneuk, ubé kacang ijo, kemudian mata uroe dimisalkan ubé boh manok, maka bayangkan ketika tanyoe berzikir kepada Allah, ubé na tanyoe di ateueh permukaan bumoe nyoe, untuk sikap ta'zim kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyoe zikir paleng gét. Yang kedua di bawah nyan yaitu zikir dengan até mantong hana lidah. Dengan até mantong berzikir hana lidah, nyoe pun di bawah nyan. Yang ketiga, zikir lidah mantong hana roh até. Até jak ho laén, lidah membaca la ilaha illallah, la ilaha illallah, até ho laén. Nyoe mayoritas jumhur ulama mengatakan hana pahala zikir nyan apabila hana tahadirkan até. Jumhur ulama termasuk Gurée Syekh Kuala Ahmad Kusyashi mengatakan hana pahala, termasuk Gurée Syekh Abdus Samad Al-Palimbani, yaitu Syekh Saman Al-Madani, beliau mengatakan pun tidak diberi pahala oleh Allah andai kata zikir lidah hana dibarengi dengan hati. Maka ketika imam neupimpin zikir, qauluhu ta'ala afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Lôn tanyong bak Abu Paloh Gadeng, "Abu, pakon imum gampông, dan tanyoe ketika geupimpin zikir, geukheun qauluhu, geutamah qauluhu, yang maknanya firman Allah, yang firman Allah nyoe afdalu dzikri, seugét-gét zikir, teuh firman Allah, fa'lam annahu la ilaha illallah." Abu neujaweueb, Abu Paloh Gadeng neujaweueb watée meutanyong nyan. Meunoe geukheun. Pertama geujelaskan oleh beliau bahwa membaca Al-Quran untuk diberi pahala hana disyaratkan menghadirkan dipahami makna Al-Quran. Walaupun hana dipahami makna Al-Quran, dit na le tanyoe baca Al-Quran yang tidak memahami makna Al-Quran, diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Ini bahagian daripada Al-Quran. Maka ketika tanyoe tapimpin zikir, qauluhu ta'ala, firman Allah, yang firman Allah nyoe afdalu dzikri, seugét zikir, teuh firman Allah, fa'lam annahu la ilaha illallah. Yue oleh beliau, andai kata ketika tanyoe tabaca la ilaha illallah, até tanyoe hana terbayang kepada makna la ilaha illallah, maka mudah-mudahan diberikan pahala oleh Allah, geukira geutanyoe tabaca Al-Quranul Karim, karena roh nyan di dalam Al-Quranul Karim. Al-Quran walaupun dibaca dengan tiada dipahami maknanya, fuhima ma'nahu amla, baik dipahami makna ataupun tidak, diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, yaitu terakhir, ya, ka asbab rezeki telah dijanjikan oleh Allah, maka di dalam tanyoe tamita rezeki yang telah dijamin oleh Allah, agar bék padam mata até tanyoe, agar bék buta, naudzubillah, mata até tanyoe, maka hendaknya beuna lhée boh syarat. Yang pertama, niat dengan benar. Lôn mita rezeki nyoe untuk lôn jaga droe lôn. Meunyoe hana lôn mita rezeki, lôn takot lôn meurampok, lôn cok ata gob, lôn cu ata gob. Yang kedua, untuk lôn jaga peurumoh bék icu ata gob. Yang keulhée, untuk lôn peulihara aneuëk dan untuk pendidikan aneuëk bék sampai dicok ata gob. Nyan yang pertama, niat. Ya, niat yang benar untuk diberi pahala oleh Allah. Yang kedua, akidah, iktikad yang benar bahwa asbab usaha tanyoe, usaha itu tidak memberi bekas. Geutanyoe dagang, kon dagang nyan nyang bri rezeki kepada tanyoe. Tanyoe tajak u blang, kon tajak u blang nyan nyang bri rezeki kepada tanyoe. Geutanyoe peulihara kaméng, kon kaméng nyan nyang bri rezeki kepada tanyoe. Indaha, geubri rezeki lé Allah ketika tersentuh dengan sebab, la biha, kon dengan sebab nyan nyang bri rezeki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah menjadikan sebab rezeki nyoe untuk geuuji tanyoe. Na manusia dijalani sebab yang diharamkan oleh Allah, misalnya berlaku riba, kemudian laén-laén, na sebab yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah manusia itu menjalani sebab yang diharamkan oleh Allah atau sebab yang diridai oleh Allah? Geujadikan sebab oleh Allah hanya tabliyah, untuk diuji kita oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyang bri rezeki Allah. Kemudian yang ketiga dalam mencari rezeki, la tulhikum, jangan melalaikan kamu, an dzikrillah, daripada mengingat Allah Subhanahu wa Taala. Ketika trok yang dituntut oleh Allah salat, kemudian pengajian dan lain-lain, geutanyoe pakai kepada tempat nyan tidak mengurangi rezeki yang telah dijamin oleh Allah. Andai kata akidah tanyoe dengan tanyoe melaksanakan zikir, salat dan lain-lain yang dituntut oleh Allah dapat mengurangi rezeki tanyoe, nyoe gohlom benar akidah tanyoe, gohlom percaya tanyoe kepada jaminan yang telah dijamin oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe mantong, mudah-mudahan na manfaat kepada ulôn tuan pribadi dan kepada teungku-teungku. Moga-moga. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.